Here is the Boآؤ Near Zero Carbon Demonstration Zone, the permanent venue of the Boآؤ Forum for Asia, located in South China's Hainan province. This photovoltaic pavement has become a popular attraction for visitors, generating over 12,000 kilowatt-hours of clean energy annually. It stands as a visible testament to the region's commitment to sustainability. Low-carbon technology is seamlessly integrated into every aspect of the Boآؤ Near Zero Carbon Demonstration Zone. This is the Carbon Emission Data Center of the demonstration zone, serving as the nerve center for the operation of the zone. 我们通过数字孪生技术，打造博鳌近零碳示范区的神经中枢，里面呢是集成了8大类18个项目的一些碳排放数据的情况，里面有建筑绿色化、景观生态化、市政排放措施，还有交通绿色化这些碳排放的数据的实时情况。 Here, low-carbon development is not just about technology, it's a new way of life. 在阳台栏杆上，栏杆是可以发电的，走的主会场到酒店的通道的天面、新闻中心外围，还有一些光伏发电的地砖，这些场景的话是比较容易能感受到的。在本次改造过程中，我们也没有大拆大建，没有新增建筑，没有改变原有的建筑风貌，没有破坏环境，整个改造过程是 健康绿色，空调系统的改造，我们在施工过程中整个采用的是预制化配件进行施工。我们在空调改造系统中增加了水蓄能，对节约能源起到很好的作用。 博鳌近零碳示范区打造呢，也是响应我们国家双碳战略的一个重要尝试。它对我们应对气候变化、打造这个人与自然和谐共生的这种生态环境，提供了一个很好的尝试。我们也可以向同纬度提供我们中国的智慧和中国的解决碳排放的方案。同时呢，也是我们响应绿色生产力和新质生产力的一些重要的举措，为我们接下来 做一些绿色低碳的消费的新场景、新的消费理念的引导，也会起到很好的示范和带动作用。